Mnogo odamna, Glabokovo šumata si beše jedno skrišno selo, kada što živeja jedni malečki suštestva. Se vika Štrumfovi, beja dobri. No tamo beše i Gargamel, loši od vešte, i toj beše zol. Mrazam Štrumfovi. Tebe fatam, ako treba iza glava da se skratam. Tebe fatam sitak. Otkrivam da mi da zaglaven. Šumata se ušte postoji i ako slušate, te go slušnete gnevot na Gargamel. A ako ste poslušni, te možete da se gi pogledate Štrumfovite. Bušava nevolja. Moja savršena stapica za Štrumfovi. Сега да я изпробаме. Aha, funkcionira. Tečnost za navodjanje stapalki funkcionira. Malko su mi je napravil presilna, no ova će ja popravi. Sepak nema ništo pološ od prepečeni Štrumfovi. Samo Štrumfut da trapče, što je ona na drvoto? Što kade? Ova, zdravo, koliko slatko momčice. Mu se dopagjam. Očigledno ne zna da proceni karakter. Ej, što ti je to, Trapčo? Lele, ne znam. Može da go podržam? Veleštrup treba da go vidi prv. Veleštrup sekogaš treba prv. Vidi što onaj do Veleštrup, može da go zadržam. Bušavko. Ne, Trapčo, apso Štrumfno ne. Vrati go kada što si go našao. Gledaš, ti rekov deka Veleštrup treba da go vidi prv. No ne, ti ne sakašeš. No, Veleštrup, mnogo je malečok. Malite bušavkovci se golema nevolja. Vrati go. Da, Veleštrup. Dobro, Štrumfovi, natovarete gi drvata, se vraćame doma. Izvini mal, Bušavko, ova je doviduvanje. Mora da je štrufneš ustati ili ova nema da uspe. Aha! Štrumski stapalki. Naskoro će gi fatime, Azriel. Kada li otišla mala ta gadinka? Aha! Slezi od tamo jedno žabište, sino. Azriel, vidi, se ušte imame šansa. Odete pravo ke branata i ke počneme su popravkite.
Malečuk Bušavko, sigurno si gladen. Moram da se vratim na rabota. Ćao. Vreme za ručak! Juhu, Malečok Bušavko, doma su. Bušavko? Spremen ili ne, dođam. Teknuvalo, imam problemi. Izvidi, Trapčo, dojete, vreme je za ruček. Znači neka ne je vreme za problemi, tuku za jadenje. Ne gledaš kako što prava nije? A? Moja ta kuća! Od kada se pojavija Bušavkovcite? Od moje te kuća. Vele Štrup imaše pravo, Bušavkovcite, prava golemi problemi će bide mnogo štrupnat koga će doznaje da kada si go poslušal, Trapčo. To je sigurno. Što napravam? Ne znam što, no podobro napravi nešto brzo. Lele, laboratorijata na Veleštrup. Zdravo, Veleštrup. Ima problemi, Trapčo? Problemi? Ne. Ja samo ušte supa Veleštrup. Ili može biti desert. Ušte podobro, Veleštrup. Nema ništa podobro od ubava prošetka posle ruček. No se ušte ne sum jadel. Što se slučuva, Trapčo? Bušavkovci! Trapčo! Bušavkovci te se ne volja! Znam, Veleštrup, i mnogo mi je žal. Mi uništuva od laboratorijata. Sobiri gi sitne Bušavkovci i vrati gi vo šumata. Vednaš! Da, Veleštrup. Se dobližuvam, Azriel, možem da počuvstvuvam. Eve, što ti rekov, tukaj imamo štrufovi. Struganicite se ušte sveži. Ušte malku. Iš, Bušavko, iš, strumfni od tuka. O, ne! Štrufeta! Za da gi izbrkaš, treba da gi isplašiš. Pogledni. Dojdete, Bušavkovci, vi nosam podarok. To se site teknuvalo. Krajno vreme beše da gi štrupneme odovde, kako što reče Veleštrup. Konečno miri tišina. Veleštrup! Brzo, Bušavkovci te trg nakon branata. Što? Da pravete pad za Veleštrup. Štrumf ne mi sreća. Ura za Veleštrup, to je... Brzo, soberete gi sitne pred da se razbudac. Ove mali što će imat dobra ideja. Ode Veleštrup se buda. Već je nemam tečnost za spijenje i nema vreme da štrumfnam nova tura. Uspeh. Vistinska štrumfska pateka. Odvratnete štrumfovi će pomira do tuka porano ili podocna, a togašnije će videme podkovotveni.
Pa dijele, štrumfovi, ne može me ništo. Gotovo je со нас. Крајот на нашата штрумфодонија. I za sve sam ja zvinoven. Svirčo, to je užasno. Prestani to i dovednaš. Ne, Svirčo, продолжи da sviriš, poglasno. Bože, poglednete. Pobrzo, Svirčo, im se dopada твојата музика. Навистина? Еј, бушавковците имале вкус. Но, каде да ги носам? Во шумата, каде што припаѓаат. Слушај, доаѓаат штрумфовите со нивната одвратна гнасна среќа. Но наскоро ќе го запреме ова. Ги фативме, Азриел, ги фативме штрумфовите. А според тежината сите се тука. Олеле, тешко. Bože, Veleštrumpf, što ke se sluči со kutrite mali bušavkovci? Не сум сигурен, Трапчо. Ајде да дознаеме. Конечно, штрумфовите се наши, само наши. Назад! Назад! Тргнете се од мене, цверчиња мали! Овој пат навистина претера, ќе ги фатам бедните скапани штрумфови, па ако треба и за глава ќе се скратам.